Acḥal n yimdanen i d-yekkren, lulen-d akken ad ẓren, skeflen-d akk ayen yeffren, yes tmusni ɣas ad ttaẓen. Acḥal n yimdanen yemmuten, ǧǧan-d tamusni wid yeddren. Ɣas txuṣṣ nutni ad tt-qeblen, ɣer uẓar ttwacudden. Lehlak-iw d nekk i t-iɛemmden, iswi iɣidan ay luɣan, aṭas i yeswan uḍlan, d wi tt-iɣzan i tt-isɛefnen. Lehlak-iw d nekk i t-iɛemmden, iswi iɣidan ay luɣan, aṭas i yeswan uḍlan, d wi tt-iɣzan i tt-isɛefnen. Lehlak-iw d nekk i t-yefran, isem diɣ d aṭṭan yefsusen. Ziɣ yettsummu idammen, faqeɣ-d mi werraɣ wudmawen. Izgaren mi ten-id-uɣen, yeswari mi ten-sɛelfen. S ifassen-nneɣ, s ifassen megren, s ifassen-nneɣ i ten-srewten. Izgaren mi ten-id-uɣen, yeswali mi ten-sɛelfen. S ifassen-nneɣ i t-id-megren, s tidi-nneɣ i t-srewten. Acu mi am-t-id-aɣen, imi deg waluḍ ikerzen, alim yekfa ulac irden, ukin s teswiɛt-a ifaqen. Acḥal n yimdanen i d-yekkren, lulen-d akken ad ẓren, skeflen-d akk ayen yeffren, yes tmusni ɣas ad ttaẓen. Acḥal n yimdanen yemmuten, ǧǧan-d tamusni wid yeddren. Ɣas txuṣṣ nutni ad tt-qeblen, ɣer uẓar ttwacudden. Nekkini, la présidente n l'association-agi tamecṭuḥt maḍi maḍi i d-ilulen melmi kan, nekker-iyi-tt-id nekkenti s tlawin n taddart n Mayec. Après, nenna-yas l'activité tamezwarut ad tt-nexdem d tameɣra n Yennayer. D tagi akk i l'activité tamezwarut-nneɣ i nexdem. Donc, ass-agi, neɛreḍ-d akk lɣaci n taddart, neɛreḍ-d tudrin i ɣ-d-iqerben, nexdem l'affichage i Facebook, akken ad d-asen même les communes nniḍen, ad d-asent tudrin nniḍen, akken ad ḥeḍren tameɣra-agi-nneɣ. Nessaram ad tili d tameɣra lɛali, ad tɛeddi akken yelha. Nesɛa ahil d amerkanti, nesɛa xilla les activités ara nexdem dagi. Mais bien sûr, ur nessaweḍ ara ad nexdem annect-agi, ami i ɣ-ɛawnent tdukliwin n taddart-nneɣ aussi. Tidukliwin n warrac-nneɣ d ilmeẓyen, Allah ibarek. Tella tdukla, qqaren-as Le Sourire. Ḥaca ilmeẓyen i yellan deg-s, Allah ibarek, ad ten-iḥrez Rebbi. Nesɛa tadukla Tiẓgi n Mizrana aussi, d ilmeẓyen-nneɣ, d irgazen-nneɣ. Nesɛa diɣen tiseqquma n taddart-nneɣ. Tiseqquma n taddart-nneɣ ɛawnen-aɣ aṭas, aṭas. D irgazen-nteɣ, bedden akk s deffir-nteɣ, d nutni akk i ɣ-ifkan afud igerrzen. Donc, bien sûr, ur ntettu ara le CSP de Mizrana, la maison de jeunes n Mizrana, ɛawnen-aɣ s tzeqqa-agi i ɣ-fkan. Bien sûr, lukan ulac-iten ur nezmir ara acu ad nexdem. La directrice tefka-yaɣ axxam-agi, tenna-k xedmemt am akken d axxam-nkent. Tella daɣen l'association Itri n Mizrana, diɣen ur tt-tettuyeɣ ara. Donc, le programme, nesɛa l'exposition, timzikent, nesken-d akk leḥwayeǧ tiqburin, nesken-d aẓeṭṭa, nesken-d, bien sûr, les robes kabyles, lḥirfat ufus, irkelli tilmeẓyin-nneɣ, nebɣa ad d-nesban tilmeẓyin n Mizrana d acu xeddment. Après timzikent-agi, nesɛa iḍebbalen. Nesɛa iḍebbalen, après ad tebdu l'animation s iḍebbalen, après nesɛa imar tibuɣarin n temɣarin-nneɣ, Rebbi iḥrez-aɣ-tent diɣen, s teɣzi n leɛmer-nsent. Nesɛa diɣen la chorale, nesɛa ccḍeḥ igerdan imecṭaḥ. La danse folklorique kabyle. Voilà. Nesɛa isefra n temɣarin-nneɣ aussi, s teɣzi n leɛmer-nsent. Parce que d ayagi, nekkni l'objectif-nneɣ, l'association-agi, nxeddem-itt, c'est une association culturelle, akken ur nettruḥu ara leɛwayed-nneɣ, akken ad d-nejmeɛ ayen sɛant temɣarin-nneɣ, parce que mkul tamɣart ara iruḥen ad tawi akid-s la bibliothèque. C'est une bibliothèque i tettawi. Donc, nekkenti nebɣa ad sɛunt la relève temɣarin-agi, c'est pour ça i d-nekriyi l'association-agi. Donc, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, merḥba yes-wen i tikkelt tis snat. Ncallah ad wen-yeɛǧeb acu d-nexdem. Ncallah ad wen-teɛǧeb tmeɣra-agi-nneɣ, axaṭer c'est la première édition. Donc, nekkni ur ɛad neẓri akk acu ara nexdem, mais j'espère ad teɛǧeb akk lɣaci-nneɣ, ad ferḥen irkelli. Wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen, aseggas ameggaz aussi. ara d-iniɣ? Nefreḥ s tmeɣra-agi n Yennayer, aseggas amerbuḥ. Ncallah, leɛrac-nneɣ dduklen s lxir. Ad Rebbi yettḥarab. Ad d-iheggi Rebbi uqbel ad ten-ḥṣen. Ad Rebbi d tin yettḥaraben, tin ad d-irnun di lbaraka. Ad isdukkel Rebbi lxawa-nwen gar leɛrac. Ad d-yernu Rebbi lakum mi ẓran-aɣ. Ad ken-iceɛceɛ Rebbi. Acu n tagi Yennayer? Tura ass-agi le 2 janvier. Ass-agi 12 janvier, d imensi n Yennayer. Nettheggi-yas ɣef zik lḥal. Ass imensi nsewway berkukes. Ass akken ad yili, ad yuzur useggas. Akken ad yuzur, ad tuzur ccetwa. Le 2 janvier, nsewwayen seksu d lḥemmeẓ, sebɛa isufar. D lḥemmeẓ, d lɛes, d llubyan n melyayun. Ttarran-as ama sebɛa isufar a mmi. Tagi, ass n Yennayer. Ass n Yennayer. Ass n iyuzaḍ. Zellun akk am iyuzaḍ medden. Cfiɣ nekkini yemma ad tt-yerḥem Rebbi, asmi tella idelles. Nekk idelles i luliɣ. Illa wala yaɣ ndelles. Bumerdas. Tenna-k mi d-yewweḍ Yennayer, tenna-k nzellu ayaziḍ i waggag. Xeddmen iyuzaḍ, tenna-k ayaziḍ i waggag. Tenna-k ma tella di 12 ad zluɣ 12 iyuzaḍ. Ma llant tewtitin i taddart ad d-asent. Ad d-asent, rnu ad sent-rnun akk iyuzaḍ, ad ččent akk iyuzaḍ. Mi nekk deg wasmi d-cfiɣ, cfiɣ-d dagi d-kkreɣ. Zellun iyuzaḍ, ssewwayen seksu, akked iyuzaḍ, qqaren sebɛa isufar, yak akka? Akka. Sebɛa isufar. Wigi yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, s teɣzi n leɛmer-nsen ur kulli, nferḥ xilla, xilla, aṭas, aṭas, aṭas i nferḥ yis-sen, dduklen tlata leɛrac. Ini-as asirem n tewwurt. D asirem n tewwurt. Nesdukkul ur kulli leɛrac-nneɣ. Nferḥ xilla, zik nxeddem yanat lweɛda i tewwurt, nettnawal ar tewwurt. Leɛrac-nneɣ. Nesdukkul leɛrac-nneɣ, zellun, ɛli kulli ḥal dinna, ttaɣen timecreḍ. Mi ttnawalen, mi aseggas-a, akraren. Mi aseggas-a, ata nxeddem-itt i la maison de jeunes, deg Yennayer. Ad iyi Rebbi d tin yesdukkulen akk tagmat, ad iyi Rebbi d tin yesdukkulen lxawa, ad iyi Rebbi d tin i d-iwwin ccafuɛa, ad iyi Rebbi d tin yesseḥlan akk imuḍan, ncallah, d tin i d-ijemɛen akk iɣriben bxir wa ɛla xir. Aseggas akk ameggaz akk i lumma kamel, i Leqbayel akk akken ma llan. Tamurt n Lezzayer, akken teḥkem Lezzayer. Ad isseɣli Rebbi adabu. Ad isali Rebbi taɛellamt akk n Lezzayer akk merra. Aya tameɣra n wass-a, am tin n stiqlal. Mmut umelyun d nnefs n ccuhada. Rnu ur neḥzin ara, rnu nseɣret, rnu necḍeḥ, nefreḥ s stiqlal i d-yusan. Ass-agi nefreḥ s tmeɣra-agi n Yennayer, nefreḥ yis-wen. Ɛṭakum ṣṣeḥḥa, ad wen-ifk Rebbi tajiɛa. Iɣriben ad ten-id-yerr Rebbi bxir wa ɛla xir. Kunwi ad wen-ifk Rebbi tajiɛa, ad wen-ifk Rebbi lbaraka, ad wen-ifk Rebbi ayen yebɣa wul-awen. Aseggas amerbuḥ, aseggas amerbuḥ. Aseggas ameggaz. Ad d-nɛeddi yiwen weḥd-i. Azul fell-awen, merḥba. Azul fell-awen, azul fell-awen. D'accord. Azul fell-awen, merḥba yes-wen. Ttmenniɣ Yennayer ameggaz akked imensi lɛali. Ttmenniɣ-awen daɣen aseggas ameggaz. Ṣaḥit, ṣaḥit. Aseggas ameggaz, bonne année. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. Yennayer ameggaz. Aseggas ameggaz, ad iyi Ṛebbi d win i ɣ-d-iwwin lehna, i ɣ-d-iwwin ccafuɛa, i yesduklen akk tagmat irkelli, ncallah, ad dduklent akk tlata leɛrac-nneɣ ɣef tikkelt. Tura aql-aɣ ad nsewway imensi n yennayer, ad nsewway iyuzaḍ, fkan-d, ṣeddqen-d akk medden, nuɣ-d nekkenti akk s tilawin akk s lɣaci akk. Fkan-d akk, ad sen-ibarek Ṛebbi, ad iyi Ṛebbi tettḥarab. Ad iyi Ṛebbi yerna-d akk lbaraka, akk sser, ncallah. Ad iyi Ṛebbi teḥmemt akk ɣef lumma akk, ncallah. Ad iyi Ṛebbi d tin i d-iwwin ccafuɛa, i d-iwwin lehna akk, ncallah. D ayagi ḍenneɣ i ssneɣ ad d-iniɣ, d ayagi i ssneɣ ad d-iniɣ, acu ara d-iniɣ. Usant-d akk tilawin, Allah yeɛṭi-tent ṣṣeḥḥa. Tilawin akk ukud nxeddem urkelli, ack-itent urkelli, ta txeddem ẓrudiya, ta txeddem taxsayt, ta tessirid iyuzaḍ, ta tzellef, anta i d urkelli ara zellef? Kul yiwet acu txeddem, kul yiwet txeddem acu mu tezmer. Aɛṭi-ten ṣṣeḥḥa urkelli, ad yesdukkel Ṛebbi leɛrac-nneɣ urkelli, ncallah. Nefreḥ mliḥ, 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 imi dduklen akk leɛrac-nneɣ. D tadukli akk. D tadukli, d tadukli, akken qqaren kra, d tadukli i nebɣa. Slama, acu akka txeddmeḍ? Aql-aɣ ass-nni iyuzaḍ, iyuzaḍ n yennayer. Ya Ṛebbi, ncallah aseggas ad nerbeḥ, ncallah. Aseggas i d-iwwin ṣṣeḥḥa akked lehna. Ncallah. Ad iseḥlu akk imuḍan, ncallah. Ad isdukkel Ṛebbi akk lxawa n yemdanen. Aseggas ameggaz. Imaziɣen akk anda llan. Dinna aseggas ameggaz, di Ṛebbi lweɛd yettḥarab irkelli, d-iwwin ṣṣeḥḥa lehna akk i lumma. Aql-aɣ nettɛawan les cuisiniers-nneɣ, donc nettprépari-d lpuli-nni, ngezzem lxeḍra-nni, akken ma ad d-awḍen les cuisiniers-nneɣ, Allah ibarek, ad rren kan iqaẓanen. Voilà. Kulci yewjed, donc neǧǧa daɣen un monde fou dihin di l'exposition. Aql-aɣ nekkenti nettjiri dagi taswiɛt, ama lqaɛda akk dagi, ad nṣubb daɣen la maison de jeunes. Ad nettprépari ayen ara sewwen les cuisiniers tameddit. Donc, tout ce qui est, ayen yeɛnan lxeḍra, ayen yeɛnan akk lquti ixedmen, iyuzaḍ ixedmen, nettoyage et tout, kulci lquti ixedmen. Acki ad kulci yewjed ad sewwen kan les cuisiniers. Voilà. Merci. Ass-agi ad theggi tameɣra n yennayer. Pour la première fois, dagi Maɛyac, enfin, dagi Kaf Sɛid, nexdem tameɣra n yennayer. Plus l'association Asirem Tewwurt décidé ad nexdem tameɣra n yennayer. Akka ciṭuḥ, ciṭuḥ, ciṭuḥ. Donc, aql-aɣ ad theggi iyuzaḍ, nxeddem lxeḍra, ad theggi iyuzaḍ-nni, wakken acki ad d-asen les cuisiniers, ad ten-nessew. Meɛna tameɣra, ad d-yili usar, qqaren-as CSP neɣ foyer de jeunes. Donc, tameɣra azekka ṣṣbeḥ ɣef 8 d asawen, ad tebdu tmeɣra. Ass-agi d aheggi uzekka. Ass-agi d aheggi uzekka. Nettwali tilawin akk n taddart anti dagi, yeɛni, d ayen yessefraḥen s waṭas. Ah, d ayen yessefraḥen s waṭas, s waṭas. Tilawin seg, ḥseb, seg Xenduq akk d asawen armi d Taṛṣift akk anti akk dagi. Et ça fait plaisir. Nexdem afus deg ufus, nemsefham, aql-aɣ ad nettemɛawan s wayen yelhan, s teḍsa, ça fait plaisir. Ça fait vraiment plaisir. Nezmer ad d-nini iɛeddan, ttfitint kan deg yixxamen, tura tessufɣemt-id, ttfitint. Eh ben, c'est ça, déjà, le but, c'est ça. Le but, c'est ça. Parce que dagi, kif akken qqaren, temlal tasa d wi turew. Voilà. Zik, kul yiwen ixeddem-as weḥd-s deg uxxam. Tura, newwi-tt-id ad tt-nexdem i taddart kamel. Xas ini, mačči taddart-nni n lɛerc, lɛerc At Sɛid, At Sɛid. Xaṭer ma nenna-d lɛerc At Sɛid, nesdukkel qrib tlata, qrib tlata tuddar. Donc, c'est un, plaisir, d lferḥ d ameqqran. Ufan lukan zeɛma kul aseggas akka. Espérons, inchallah, kul aseggas ad nexdem akka. Ma tɛac l'association, inchallah ad tɛic. Ṣaḥḥit. Tanemmirt. Acu txeddmeḍ? Lleft i tmeɣra-agi n Yennayer. Lleft n Leqbayel. Aql-aɣ nefreḥ d ayen kan. Tdemmer, inchallah, ad nuɣal qbel, qbel kan ad nɛeṭṭay. Xedmeɣ iyuzaḍ, ɛni? Xedmeɣ iyuzaḍ i tmeɣra-agi, irkelli, nemyaggar-d akk ar da. Aql-i ferḥeɣ aṭas, aṭas. Nemyaggar-d akk ɣef tmeɣra-agi, inchallah ad nerbeḥ akk ɣef tmeɣra-agi, inchallah. Aseggas ameggaz akk, inchallah. Inchallah. Tanemmirt, aseggas ameggaz. Inchallah. Aseggas akk ameggaz, inchallah. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. Ya Rebbi nerbeḥ akk ɣef tmeɣra-agi. Inchallah. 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 Aseggas amerbuḥ, a mmi, ɣef lɛamala akk. Arrac tiḥdayin ad ikkes Rebbi akk aɛraḍ i warrac akk tiḥdayin. Ay, ad ig Rebbi wwḍen akk ar lebɣi n wulawen-nsen. Inchallah. Ad ig Rebbi, inchallah, lɛam-a akk ad terbeḥ fell-as. Ad ig Rebbi kul aseggas ad ɣ-d-ittaf ṣṣeḥḥa d lehna. Kul aseggas ad ɣ-d-ittaf s rrbeḥ. Kul aseggas akk les jeunes ad sen-yessexsi Rebbi times-agi d-iceɛlen. Ad ig Rebbi, inchallah, ad tali tɛellamt-nsen. Inchallah. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Akka txeddmeḍ? Sanawan, merḥba yes-wen. Aql-aɣ nesbay deg uɛeddi. Ass-agi, bonne année. Yennayer n Leqbayel, ukli, Aɛraben. Imaziɣen. Alors, Yennayer Imaziɣen. Bonne année à tout le monde. Akka txeddmeḍ? Le reste, tura, llubyan, lmeɛyun, lḥemmuṣ, lɛdes, ẓẓerbiya daɣen, aql-aɣ nerwi akk cwiya. Ameẓyan. Ɛebderreḥman, azul fell-ak. Awd-ini, merḥba yes-wen, akken d-tusam ar dagi, nnan-agi lan dagi, aql-aɣ nusa-d ar dagi, nɛiwen i taddart-nneɣ, awd-iniɣ takun ṣṣaḥa. Ad d-nini aql-aɣ dagini d aseggas ameggaz, ssmana si Leqbayel, aql-aɣ di dagi di taddart-nneɣ, atan dagi qeddcen akk merra, akk les jeunes-agini, ttemɛawanen akk asewwayen akk, pour 4000 couverts, u s zzyada. S zzyada, beaucoup plus, les jeunes-agi, as-nini, ṭṭef n ṣṣaḥa, akken ma llan dagi. Oui. Azul, aseggas ameggaz. Meilleurs vœux. Afud. Ḥafeḍ aseggas-agi-nneɣ. Ṣṣeḥ Yennayer-agi-nneɣ. Aywa. Hadi newwi-d akk, Allah ibarek. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa a tarwa, s teɣzi n leɛmer-nwen, ad wen-ifk Ṛebbi ttajiɛa, ad wen-ifk Ṛebbi ṣṣeḥḥa, ad wen-ifk Ṛebbi takmert. Ṣṣeḥḥa a tarwa. Nefṛeḥ mliḥ, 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 imi teddukel tagmat-nneɣ. Tura ad twaliḍ anwi iẓiden, ma d win n Ayt Faḍma, ma d win n lijan-agi-nni. Berka ma tḥudd qerḍar ṣṣeḥḥa. Aywa. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, s teɣzi n leɛmer-nwen, ad wen-ifk Ṛebbi ttajiɛa, ad wen-ifk Ṛebbi ṣṣeḥḥa. Ad yaweḍ Sidi Ɛeddan laman uḍman fell-awen. Nefṛeḥ mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ddukel taddart-nneɣ. Ad isdum Ṛebbi xawa-yagi, ad tt-idum Ṛebbi ya Ṛebbi. Nefṛeḥ mliḥ imi ddukel. Tura akka ad tili tagmat. Ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen, ṣḥab Media-agi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, u merḥba yes-wen akk akka tellam dagi. C'est la première fois de notre histoire de Larebɛa n Ayt Sɛid i nexdem nwala am akka tettwalim dagi. U neḍmeɛ ncallah ad t-id-neǧǧ i dderya-nneɣ. I dderya n dderya-nneɣ. Ma yella ccɣel, xuṣṣ-aɣ ssmaḥ, ar tikkelt-in ad tqabel, ncallah, ma nedder, ad tt-nexdem s Ṛebbi akka. Wa berda ma nedder, nezmer ad nexdem s Ṛebbi, annect-agi toujours, ad tfas, ncallah, d asawen. Mačči ad tqabel, ad tqabel, zida, zida. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Xafneɣ cwiya, ass-agi, iban-aɣ-d lḥal si le début. La prochaine fête, ncallah, ad ngerrez mille fois kter n wayagi. Aseggas amerbuḥ akk i lɣaci-agi, i lijan akk a mmi, ad Ṛebbi tqeɛɛed tmurt, ad Ṛebbi qeɛɛden akk, zewǧen akk warrac, zewǧent akk teḥdayin, ad d-ifk Ṛebbi lehna a mmi, akked ṣṣeḥḥa akk i yimdanen. Ya Ṛebbi ḥnin akk imuḍan, ncallah. Ncallah. Ad d-ifk Ṛebbi akk lehna akk akked ṣṣeḥḥa. Ad d-yernu Ṛebbi lbaraka, ncallah. Ad d-yernu Ṛebbi sser, ncallah. Ad ken-iḥrez Ṛebbi. Ma tferḥem, ad ig Ṛebbi di lferḥ ara ikemmlen, ad tafem deg ixxamen-nwen, ad tafem di dderya-nwen, ad tafem di tfamilya, win ur nesɛi ara ad t-id-iɣat Ṛebbi, win yesɛan ad t-ikemmel Ṛebbi, win ur nesɛi ara ad t-ihdi Ṛebbi, ad wen-iḥrez Ṛebbi dderya-nwen, ad ig Ṛebbi ad txeddmem ad tferḥem, ad ig Ṛebbi lbaraka kter ara Ansuf yes-wen, lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen kunwi d-yusan ɣer dagi, ɣer agezdu n Tegzirt, taɣiwant n Mizrana, taddart n Meɛyac. Ad wen-iniɣ aseggas ameggaz i Yimaziɣen anda ma llan, ama berra tmurt, ama daxel tmurt. Ad wen-iniɣ, ncallah, d aseggas ad ɣ-d-yawin lehna. Ncallah ad tezdi tegmat gar-aneɣ, afus deg ufus, i wakken taɛkemt ẓẓayen ad tifsus. Ihi akken teẓram, ass-agi d ass n Yennayer, nhegga-yawen-d aṭas, aṭas n leqdicat. Newwi-d timzikliwin, les robes kabyles, seksu, ar tigira. Nhegga-yawen-d aṭas n tɣawsiwin. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i tikkelt tis snat imi i d-tusam ad tesfuglem yid-neɣ Yennayer. Ihi, mebla leɛḍil, ad wen-iniɣ heggaɣ-awen-d yiwen usefru ilmend n Yennayer-agi, yewwi-d awal ɣef Yennayer. Asefru-nu atan ɣur-wen. Nurǧa-t seg wul aṭas, ur numin ad d-yaweḍ wass i deg ara d-yelḥeq ɣur-neɣ. Nɛuss akud iḍ d wass, armi ɣ-yuɣal d amessas, ḍaqen wulawen-nneɣ, ala win yellan d aḥessas, d Sidi Ṛebbi fell-aɣ d aɛessas i yeẓran aḥulfu-nneɣ. Yennayer ay udem n rrbeḥ, ay aggur yifen agguren, tezzuzuneḍ lerwaḥ, tettekkseḍ ɣef lxaṭer n yemdanen, tegliḍ-d ula s ucmumeḥ ur yettixir ɣef wudmawen. Akken nmagger s ucewwiq d teɣratin, nessaram ad d-tawiḍ lehna. Nefreḥ yes-k am arrac am teqcicin, nḥar ad d-yaweḍ wass-a, s temtunt icebbaḍen d teɣrifin ara ncebbeḥ ṭṭwabel-nneɣ. Seksu n Yennayer d aẓidan s wučči ur trebbuḍ ara, s taga lḥemmeẓ d lubyan acḥal yesɛa lbenna, akked yiyuzaḍ yewwan, lɛali-ten mačči d kra. S ccuq i k-nettraǧu ar ass-a, taṣebḥit mi d-teflaliḍ, tnewwreḍ-aɣ lḥara, a tafat n ṣṣbeḥ mi d-tuliḍ, Yennayer acḥal i k-nerǧa, deg wulawen tezgiḍ telliḍ, Yennayer acḥal i k-nerǧa, deg wulawen tezgiḍ telliḍ. Tanemmirt-nwen, aɛṭikum ṣṣeḥḥa, aseggas ameggaz i Yimaziɣen anda ma llan. Tanemmirt. tilawin akk atan xeddment akk. Les jeunes akk i berra, atan xeddmen akk, kul yiwen yesɛa la tâche-ines, kullec igerrez, tout va bien. Voilà. Merḥba akk ameẓyan ameqqran i d-yusan ar da, am urgaz am tmeṭṭut, ad ig Rebbi d yennayer f ad nerbeḥ, d win ara ɣ-isduklen, win ara isduklen lxawa n dderya-nneɣ, yergazen-nneɣ, lejdud-nneɣ, taddart complet, Lezzayer complet, ad irfed Rebbi aseɛdi, ad iseɣli Rebbi amcum. Yennayer-agi, kulci d amerbuḥ, ncallah ad d-yettaf kul aseggas i lehna. Ncallah qabel ad yaf aseggas-agi. Aseggas-agi ad tuɣal yefka-d Rebbi ageffur, yeɛni bien, iɣas-aɣ-d Rebbi, acḥal-agi nettraǧu. Par la suite, aṭas n ṣṣaḥ ukk i d-organizin ukli, s le comité de village, s ukli, s les associations, ukli aṭas n ṣṣaḥa. Ad twalim, yeɛni, lḥala, j'espère bien. Akken i zemreɣ ad k-d-iniɣ, ttfitin-tt kul yiwen izlu ayaziḍ-is am zik, zik. Mais aseggas-agi, c'est spécial. Atan iɛrec kamel, adwar kamel, ncallah usan-d ukeččan ukli, ferḥen ukli. Dagi bɣiɣ ad k-d-iniɣ parce que zik ur nettfiti ara akkagi. Azul fell-awen a Leqbayel imeɛzuzen. Yennayer ameɛzuz, ifellaḥen n zik ɛzizen am terwiḥt. Ass-agi Imaziɣen, ami d tura i igerrez lḥal i iban ad lḥun qbala. Tfehmeḍ-iyi? Ad isdukkel, ad isdukkel Rebbi lxawa, Lezzayer kamel. Ay atmaten, ḥadret iman-nwen, Leqbayel entier, ad tilim yiwen uxxam ad tesɛum, yiwen uqbayli ad yilin, ur ttilin ara 20. Ad nili akk yiwen uḍad, afus deg ufus, am yiḍelli, am wass-a. Merḥba yes-wen, ama d inebgi, ama d aberrani, ama d adaxli, am win akk i d-iḥeḍren deg yennayer-agi amerbuḥ, texdem taddart n Maɛyac, Allah ibarek ɛlihum. Am win iqedcen, ama d tilemẓiyin, ama d ilemẓiyen, ama d irgazen, ama d imɣaren, wa kullec. Wagini, yeɛni, d l'expérience tamezwarut. Ass-agi d amezwaru i nexdem yennayer-agi-ni, ncallah ar zdat ad yili akter, akter, akter n wakka. Ncallah, d tagi, xaṭer d tagi i d tamezwarut akk i yexdem udewwar-agi. Ixdem-it, xedmen-t irgazen n Ayt Sɛid, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. U yennayer-agi ad tehdu akk i Izzayriyen merra, ad yili Rebbi ncallah d aseggas amerbuḥ, d win ara d-yawin lehna, d win ara yesduklen lxawa-nneɣ. Dagi sɛiɣ ad d-iniɣ, yeɛṭi-ken ṣṣeḥḥa, wellah ar ferḥeɣ mliḥ aṭas, aṭas, s ccɣel am wagi. Axaṭer nesmektay-d ayen iɛeddan, ayen sɛeddayen lejdud-nneɣ zik. U yeɛṭi-ken ṣṣeḥḥa. Aseggas ameggaz. Ncallah ad yaf lqabel, ncallah, bxir wa ɛla xir. Toute la famille, surtout, surtout arraw. Azul fell-awen i tikkelt nniḍen. Aql-aɣ i la grande salle, anda nebda déjà acečči. Aql-aɣ, Allah ibarek, lɣaci yusan-d s waṭas, ur neḥtam ara ad d-asen wannect-agi mi yella ugeffur. Axaṭer yennayer-agi yegla-d s waman, s ugeffur, s lxir-is. Donc, j'espère on va y arriver de gérer la situation. Mais normalement, anah les jeunes, Allah ibarek, tiḥdayin, arrac-nneɣ, tilawin-nneɣ, anah nbeddu akk akken ma nella. Yes-wen, a kra d-yusan akk ɣer tmeɣra-agi-nneɣ. Lḥemdullah ya Rebbi, ur numin ara ad d-taweḍ tmeɣra-agi-nneɣ. Ad ken-iḥrez Rebbi, ad wen-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa, i warrac, i tilawin ixedmen, i warrac ixedmen, i wid yeččan, ad sen-yuɣal d ddwa. Aɛṭakum ṣṣeḥḥa, ad wen-ibarek Rebbi, akken tellam akk dagi. Akken akk s imɣaren, a ɣ-irzeq Rebbi lǧennet, a ɣ-yuqem Rebbi lqedr. Ad wen-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa, ad ken-issufeɣ Rebbi akk ɣer tafat-nwen. Di leɛnaya-k a Rebbi. Ad iḥrez. Zik, zik nxeddem yennayer, nxeddem imensi n yennayer. Ad neftel berkukes, ad nessexleḍ sebɛa isufar. Ad nexdem berkukes, ad nečč akk deg yiwet tbaqit, lwacul kamel. Ad ččen mi nečča, nsellek, ad t-ɣummen, ad s-inin akken Sidi Ṛebbi mi d-iɛedda, ad s-yini ad ig Ṛebbi kul seggas akka. Sidi Ṛebbi ad idɛu s lfatiḥa, ad ig Ṛebbi kul seggas akka. Azekka-yin mi d ṭṭhur, ad zlun akk iyuzaḍ, ḥacakum, ad nexdem daɣen imensi i yiyuzaḍ, ad ččen akk lwacul, ad ččen, ad rebḥen. Ahat acu i mu d-cfiɣ. Ad iḥrez Ṛebbi akk arraw-nneɣ, ad iḥrez Ṛebbi akk dderya-nneɣ, ad ken-iḥrez Ṛebbi akk s warrac akk iqedcen, s warrac-nneɣ akk taddart. Aɛṭakum ṣṣeḥḥa, ad wen-ibarek Ṛebbi. Imi tessawḍem lḥala akka tewweḍ akk akkagi. Aql-aɣ nefreḥ mliḥ, mliḥ, icba-yaɣ Ṛebbi, aql-aɣ nella nehlek, tura neḥla ciṭuḥ. Aɛṭakum ṣṣeḥḥa. Merḥba yes-wen akk kra d-yusan akk ɣer tmeɣra-agi, d tameɣra useggas. Ad ig Ṛebbi d tin i d-iwwin lehna, i d-iwwin ssaɛuda, i d-iwwin rrbeḥ. Ay Ṛebbi, ilmeẓyen-agi, ad sen-d-ifk Ṛebbi akk acu bɣan, tilmeẓyin, ad tent-ihenni Ṛebbi akk, ad sent-id-ifk Ṛebbi akk acu bɣan. Imɣaren akk ad ten-iṣeḥḥi Ṛebbi. Ya Ṛebbi akk d aseggas amerbuḥ akk, s wis ferḥ akk lumma, ncallah, ad d-ifk Ṛebbi axeddim i warrac, ad d-ifk Ṛebbi lehna. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, aseggas ameggaz. Merḥba yes-wen ar dagi. Bon, c'est pour fêter bien sûr Yennayer. En même temps, on a fait des expositions. Nekkini, j'ai présenté mon produit, lfeṭṭa bien sûr, qui est le symbole de la femme berbère en général. Bon, on est venu d'Alger. On nous a invités à l'occasion de Yennayer. L'ambiance, elle est magnifique. Il y a beaucoup de monde. Comme vous voyez, c'est des gens qui sont chaleureux. Et يعطيهم الصحة, les gens d'ici, les gens de At Saïd. En plus, il y a eu des expos d'habits traditionnels et de préparation traditionnelle aussi. يعطيهم الصحة. Rebbi win ad d-ifken akk ccfa i Lezzayer kamel. Iḥerzen akk igerdan, iḥerzen arrac akk tilawin, tiḥdayin, ukelli. Ncallah ad d-tekker teswiɛt n lxir i Lezzayer. Akked mkul irkelli. Aql-aɣ nferḥ akk lli nettwali, nettwali akkagi, nemmekti-d zik-nni mi nella. Zik nzelli iyuzaḍ, iyuzaḍ n tmurt, ad nenseb, ad zzin akk lli n at uxxam, ama llan akk ara ččen imensi, ad ččen akk, ad dɛun akk lfatiḥa ar Sidi Rebbi, ad d-ifk ccfa i lqaɛa, i yimdanen, i tmurt, irkelli. D ayagi i nxeddem zik. Aseggas ameggaz. Merḥba yes-wen, aseggas ameggaz. Nekkini ass-agi ad wen-d-iniɣ xeddmeɣ tibuqalin, rnu iɣerban-agi-ni, c'est une décoration i teslit, ḥefḍeɣ ayagi-ni a yemma. Ttmenniɣ la culture-agi-ni ur tettruḥu ara. Ad ḍelbeɣ daɣen i teḥdayin nniḍen ad lemdent lḥirfa-agi-ni. Aseggas amerbuḥ, ncallah. Akka, acu ad d-iniɣ ɣef lqut-agi? Wwiɣ-d seksu n temẓin, berkukas, seksu n yirden, win n lmexluḍ, seksu abulemmas, wagi d arqaq, seksu normal. Akka. Wagi seksu akk temẓin. Acu? Wagi tamedlukat. Wagi qqar-as tamedlukat. Wagi neqqar-as d imekli uẓeṭṭa, ma tgareḍ aẓeṭṭa, mi tsellkeḍ akk taguri tɛelqeḍ, tidak akk yegran, lǧiran akk akkagi ad nejmaɛen akk ad ččen akk akkagi imensi-agi. Nsewway imensi deg yennayer. Nxeddem-as sebɛa isufar, txedmeḍ lḥemmeẓ, llubya n tmurt, lɛeṣ, ẓrudiya, lleft, lbaṭaṭa, nekk mi tt-xeddmeɣ, ad tt-id-ɣzeɣ deg uqwir, tamecṭuḥt-nni irkelli, ad tt-mriɣ akk, ad tt-ncencel, ad tt-nerr. Ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen deg tɣiwant n Mizrana, akka i d-tusam kul ass, nniɣ i lɣaci-agi d-yusan akk aṭas n ṣṣeḥḥa. Aql-aɣ nusa-d ass-agi n yennayer, d ass amenzu n yennayer, newwi-d les plats traditionnels. Ncallah d lḥaǧa ur nettruḥ ara. Lliɣ en activité depuis 2007 ar ass-a. I yettlawin akk taddart-agi-nneɣ. Seksu ufus i xedment tlawin-agi-nneɣ taddart n Mizrana. Wa ncekra mliḥ mliḥ, nutenti i ixedmen mliḥ yid-i. Ṣaḥit, aseggas ameggaz. Axir fell-awen, merḥba yes-wen a taddart n Mayac, l'association n dagi. Nekki d Tafsukt, usiɣ-d présentiɣ-d leḥwayeǧ-agi-inu, tiqendyar n Leqbayel, antid, imendyal, abrud ufus, nxeddem-it nekkni. Nxeddem taẓult, attah, taẓult. Nxeddem agusen, agusen. Tagi neqqar-as taferrukt, taferrukt. Voilà, nxeddem tiqendyar teḥdayin timecṭaḥ, antid. Voilà, antid. D nekk i tent-ixedmen tigi. Aseggas amerbuḥ Izzayriyen kmal, ncallah mkul aseggas ad s-nettɛawad akka. Ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen à l'exposition-agi nneɣ nexdem. Aseggas amerbuḥ, ncallah, aseggas i ɣ-d-yewwin ṣṣeḥḥa d lehna. Ncallah kul aseggas a ɣ-d-ittaf bxir wa ɛla xir. Ncallah d aseggas ɣef ukan nerbeḥ. Donc, atan ass-agi nexdem Yennayer. Nnayer ukelli yesdukkel ukelli tadukli-nneɣ, yesdukkel ukelli taddart-nneɣ. Nferḥ akk yis-wen, nferḥ ukelli s l'exposition-agi nneɣ ukelli i nexdem. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Awen-ibarek. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz i lɛibad-agi i d-yusan ar dagi-nni. Ncallah d tameɣra, s ferḥen akk lɛibad. Awen-d-iniɣ azul fell-awen, ṣaḥa yennayer-nwen ay Imaziɣen. Ad ig Ṛebbi kul aseggas ad ken-id-yas akk bxir, ad ɣ-d-yaf bxir, ad ken-id-yaf akk bxir. Di leɛnaya-k a Ṛebbi, ya Ṛebbi, ncallah ad tezgum tferḥem, ad tezgum tafem-d bxir, ad d-tasem akk ɣur-neɣ, ad ɣ-d-teɛraḍem. Nniɣ-as, ata yusa-d yennayer, nmuger-it s iḥbuben akked zzit. Acu s-nseww d imensi, d seksu i d-nawi teslit. Nerna yuẓaḍ d ddwa, ncallah ad d-tegri talwit. Di leɛnaya-k a Ṛebbi. Di leɛnaya-k a Nnbi, di leɛnaya-k a Ṛebbi. mreḥba yis-wen, akken i d-terzam akk ar dagi, ar taddart n Mizrana. Wa cekkreɣ wid i d-iheggan leqdic-agi, yal yiwen s yisem-is. Nekkini d yiwet gar teḥdayin n CSP Mizrana. Nhegga-d leqdic, ncallah ad wen-yeɛǧeb. Wa ssiwḍeɣ sslam-iw i taddart n Ililan, yal yiwen s yisem-is. Aseggas ameggaz, ncallah d aseggas ad d-yawin ṣṣeḥḥa d lehna i Imaziɣen anda ma llan. Tanemmirt-nwen. Ṣṣut ḥlawen d tizlatin imelḥen. Tanemmirt-nkent. Ahat a Nawiza tesɛiḍ awal ad ɣ-t-id-tiniḍ. Ad nessaweḍ ar ɣur. Uqbel ad nkemmel tombola-agi, bɣiɣ kan ad rreɣ, ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant i tmeṭṭut isersen igerdan-agi-nneɣ iceṭḥen. Ad s-iniɣ tanemmirt i Nadia Anmiz, i d-ixaḍen les costumes-agi, igerdan-agi iceṭḥen. Tanemmirt-nwen. Ur nettu mliḥ ussan-agi, ad sen-nmenni ccfa s lɛeǧlan, ncallah. Ihi, bla leɛḍil fell-awen, ad nkemmel tombola-agi. Acu n numéro? 401. 401, 401. Ma dagi yella, 401. 401, ma dagi yella. Iya, arwa. Ini-aɣ-d acḥal? 222. 222, 222. Win yesɛan itiki-agi, 222. Ad kem-id-smektiɣ kan d akken arraz amezwaru-agi d arraz i d-nexdem téléphone portable digital. Kulci mebruk fell-am. Ad tefk arraz-agi la directrice du CSP, Madame Amirouche Wahiba. Ur nefk Rebbi lqewwa, ur nefk Rebbi lǧiha, ur nefk Rebbi leqder, ncallah, ya Rebbi txeddem ad tettalim. Ncallah, ya Rebbi, ncallah. Zik amek txeddmem Yennayer? Ḥku-yaɣ-d kan ɣef zik. Acu tessewwayem, acu tettheggim? Nessewway aḥeddur, nessewway lexfaf, nessewway aɣrum n zzit, nessewway lberkukes, ntekkes-d lxeḍra. Wagi nessewway. Iyuzaḍ, lḥemmeẓ, llubyan, lɛaṣ. Wagi akk nessewway akk ass-nni n Yennayer. Ass-nni amenzu useggas, irkelli ass-nni n Yennayer, agi, wagi nessewway. Aḥeddur, lexfaf, aɣrum n zzit, tamtunt, yettali useggas, ncallah, berkukes. Iga aseggas a wen-irebḥen, a wen-ikemmel, ncallah, tarwa, akk ncallah, Rebbi ad yaker Rebbi tadukli-nwen. Ad yaker Rebbi lxawa-nwen, ad iga ma txeddmem, ad tettalim, ncallah. Iga bac ad wen-wali akk, ayen akk, ncallah, akk lejmaɛ, akk, ncallah, akk, ncallah, Rebbi. A wen-yefk Rebbi lqewwa, ncallah, ad teǧǧem, ad tkemmlem, ncallah. Kenwi lḥerba, kenwi am ṣṣenɛa-nwen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tarwa, ṣṣeḥḥa, leɛmer. Ad ya Rebbi nerbeḥ ɣef Yennayer-agi, ncallah. Aseggas d ameggaz. Ad ya Rebbi yewwi-yaɣ-d lehna, ncallah. Amek twalaḍ akk tameɣra n wass-agi? D ayen izaden akk, ncallah qabel kter n wass-agi. Ad d-ifk Rebbi lehna, ncallah. Qabel ad tt-nessemɣer kter n wakkagi. Ttakeɣ sslam irkelli i Leqbayel anda llan merra, ama daxel tmurt, ama berra n tmurt. Aseggas ameggaz. Txaḍ lehna irkelli. Theggi seksu akked iyuzaḍ, isufar. Wass-agi tameɣra n wass-agi. Ass-agi tameɣra n wass-agi cckilt tgerrez, ikemmel Rebbi. Rebbi ncallah qabel awen-agi ad tili kter n wakka. Azul fell-awen i tikkelt nniḍen, Mizrana Production. Nessaram-awen aseggas ameggaz amerbuḥ, ncallah, win d-yawin ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah. Bon, kunti d tiḥdayin, tilmeẓyin, nekcem di l'association Asirem n tewwurt i d-xedment tlawin n taddart n Ayt Sɛid. C'est la première fois nexdem tameɣra akkagi, nebda-tt s Yennayer, s useggas imaziɣen. Ncallah, akken qqaren tiwwura ad ldint, même ɣef l'association-agi, ncallah. Ncallah, akka sya d tasawent, sya nxeddem des activités, à chaque fois ma tili lḥaǧa akkagi, ad sya nxeddem des activités. Ncallah daɣen yeɛǧeb-awen lḥal ass-agi-ni. Tanemmirt.